Tsheb sib tog na. No tsiab peb caug no caij tsheb mas mam. Tsheb sib tog no sab tshaj. Ib lub nyob kiag hauv no, ib lub nyob kiag no. Ib neeg ces mus nyob hauv maum tas lauj, tam no ces lawv tab tom tham txog qhov no na. Yog twg? Muaj ib lub lub twg? Muaj ib lub lub twg? Tab pub tas muaj ib lub tshaj luam no. Os, lub winner no. Tab mas lub tus tom qab mas nws txoj suab li kuaj mas tseg ne. Tab mas tim kav yog cas los. Txhum kib ne, mej tus txhum kib ne, cov npau taws ne, txhum kib peb tuaj ib tug, mej tus txoj mus ntawd tsis txoj mus nus xwb, koj thiaj txoj mus nus. Cov npau taws ne, koj kwv tij kuv saib koj thooj kuv tus, peb yeej koj lus lus tus los, cov npau taws no, kuv los yuav tsum ib tug, koj tsum tus koj tsis tau tij los tsis tau. Muaj los maiv suav no ces ntau. Koj mas kho npab ntev, no mas yog has lug lug puab koj xwb mas. Tsis tau, tsis tau, qhov no mas kuv has na, qhov no yeej vim nws txaiv peb yog kwv tij huam puab, nws ua caag na ca nws txaiv tuaj nrug kuv tham, ca nws txaiv tuaj nrug kuv tham tau. Tab sis hnub puab tuaj nws tuaj hab. Tsis tau ne, yog has qhov no tej zag yuav txaus has tom huv, tej zag txaus mus huv num tswv huv tus ntawd. Qhov no kuv tsis txhob txaus sab no, tuaj huv peb npav tau mus ntseev. Ces nws cia li lus vaj qhov no mas, rau qhov kuv tus neeg tsaug mob yuav tuag li ntawd kuv mob sab, es nws cia li lus ua li ntawd mas kuv tsis txaus sab. Yog nws zoo dlua nws paub nws tuaj kwv tij nws saib nws tus tij saib mob cas. Haj koog no kuv qab tau, tab nws tuaj paub tas kwv tij no nws tuaj txais lus has tus nam nws nkhaus ceev tus tshee nrag. Ua li ntawd ib laj, hnub puav saib nyob tseem peb muab qhov no ua dlu lub no ces mam li ntsug tus tswv npab has tham tsis tas zog rau tuaj ib xeem, rau qhov nws tau rau qhov kwv ib tug yuav tsuaj ib tug ne, qhov no zam tsis tau, puav tsis tau. Ua li ntawd, muaj zog puab tuaj peb npav, tuaj peb na li nkuaj peb na lawm yog peb mus nrog me no ces li nkuaj no ces puab tau. Koj tsis no yuav tsis tau has lus hnyav rau puab pob. Tsis tau. Tab yog tsis tau mas kuv tsis tsim nyog koj hab ne. Nws txawv peb yog kwv tij tag tag lawm, yog tsis tau mas hu nws txawv nws tuaj nrug peb tham tau. Yog tsis txawm tas nyob twj ywm mas tsis tuaj yuav plaub ntug has lus. Qhov no mas luag twb muaj qhov teeb meem ntawd, luag twb npau taws them nws tuaj nws tseem qab hau tsis paub nws has xub fam no mas nws rau luag npau taws. Yog los. Coj tuaj tom huab kwv tij twb tsis kuav, yuav ntsis nyaj hab khuam na num tswv tseem sim nyaj xwb. Nyuaj hab yog koj mas. Nyuag kwv na has tsaag rau ob peb tug laug no. Saib puas muaj ib yam li puas muaj nhân chứng vật chứng đàng hoàng. Rồi là có anh nghe thấy, rồi là có bao nhiêu người nhìn thấy, rồi là ông này tấn công hay không tấn công là như thế, phải rõ ràng. Thaum tuaj neeg coob coob no mas tsaag twb muaj tus puab tuaj neeg. Mình làm cái gì nó phải rõ ràng như thế. Peb twb tham Vaj Ntxwv Hum qhov kws kuj muaj ib tog tus txwv tuaj peb mam kav cij no mas peb twb has hum tas peb sawv daws twb nyob tog li lawm mas yuav lug, lug txwv mas yuav coj lug has khám cov lab txwv kwv tij ne, cái này thế nào, thế này không được thì đưa ra công an giải quyết, lúc đấy công an đã về làm cơ mà. Has li ntawd ne, mas peb xa npau taws ne, xa npau taws mas tas ua li no koj puas yog yuav kwv tij koj puas đại diện tau mus rau hauv công an mus huab teb chaws ua na, qhov tes nws tej caag ob laug has npau taws. Qhov pem no mas peb twb zais huaj tas, peb tog npus tuaj xwb. Ces kuv xav tas nws yog tus txheeb ze es ua li no yog nws tseem nws dab tau na ces kuv nws hab muab yuav peb txom. Kuv yeej tseem lees tau ne. Kuv txhum lawm. Tau yawm kwv npau taws los koj xav saib koj cov lus kws koj has rau yawm kwv kws ua tsheb koj, koj saib koj has li cas nws xav npau taws. Qhov no peb dom yees yog thov ua xwb, koj tuaj tsis tau ua, koj xav cawm ua li xwb xwb koj tuaj ua tsis tau koj mus has luag. Kuv has koj tuaj ne, has lus yus vim ua tuaj mus has ne, koj xyoo mus tsawm luag tas luag xwb xwb no. Leej twg tsis npau taws, tus nyuag txwv no tub txwm tej tes mas. Xib fwb muaj ib tug twb txawj npau taws. Koj has li koj lub lus koj không phải nhá. Mà nghĩ lại xem có phải không? Puas tab koj lus koj has li cas no puas? Thaum sib thawj koj lus has. Koj noog tub zoo no. Ib yam li kws ua txiv ntxhais has yawg, ua txiv ntxhais tsis tau ces dua li cơ quan giải quyết thôi. Yawg has li kuv xav tas yawg txheeb ze no tas ua li tsuav yog koj đại diện tau mus no mas peb xav xav luag no mas yawg has teb li. Koj has mas koj tsis has luag ntxhais yog koj has npau taws vog li os. Ib sab kuv has koj yog ua li kwv tij no. Xib fwb neeg nyiam peb lauj. Koj hu xib fwb, kuv kuas me qaiv tsuaj cas ne npaj. Qhov no kuv kuas tsis koj tsis suav nws kuv peb ncaag nrag công an.